Mm. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat. Alladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت السميع العليم اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا وصلى الله على النبي محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين. Tuan-tuan dan puan-puan hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, ini adalah perjumpaan kita yang ke-25 dalam ayat dan hikmah surah Al-Ahzab, di mana dalam majlis ilmu kita di petang hari ini, insya Allah kita akan mengupas ayat yang ke-57 dan ayat yang ke-58. Yang menjadi rujukan utama di dalam majlis ilmu kita ini adalah tafsir Al-Imam Ibn Katsir, dan saya telah pun kongsikan kepada tuan-tuan dan puan-puan nota tafsir Ibn Katsir, atau tepatnya terjemahan dari ringkasan tafsir Ibn Katsir. Tuan-tuan dan puan-puan boleh gunakan nota tafsir itu sebagai rujukan utama di dalam majlis ilmu ini. Dan juga seperti biasa dalam majlis ilmu ini, terbuka kepada apa-apa soalan jika tuan-tuan dan puan-puan ada apa-apa kemusykilan berkaitan dengan apa yang tengah kita kupas, atau ada apa-apa soalan yang lain tuan-tuan dan puan-puan, boleh tulis soalan di dalam chat room yang ada di dalam Zoom meeting ini, atau boleh juga tulis soalan di dalam forum Q&A, dalam grup Q&A, dan insyaAllah kita akan menjawab soalan itu sama ada uh, semasa kita tengah mengupas perkara-perkara yang ada di dalam ayat-ayat ini, atau boleh jadi kita akan menjawab di akhir pertemuan nanti. InsyaAllah. Tuan-tuan, puan-puan, hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, surah Al-Ahzab masuk dalam himpunan surah-surah Madaniyah, surah yang diturunkan di Madinah selepas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hijrah ke Madinah. Di dalam Al-Quran, ia boleh kita jumpai pada susunan yang ke-33. Tema utama dari surah yang mulia ini adalah berserah diri kepada ketetapan dan syariat Allah. Ini dua ayat yang kita akan kupas dalam majlis ilmu kita di pagi hari ini. Ayat yang menjelaskan tentang adab dan akhlak. Akhlak kita kepada Allah, akhlak kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akhlak dan adab kita kepada orang-orang yang beriman. Apa yang tidak patut kita lakukan kepada saudara-saudara kita, orang-orang yang beriman, apa yang tidak patut kita lakukan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, apa yang tidak patut untuk kita lakukan kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita akan mulakan pembahasan pada ayat yang pertama, yaitu ayat yang ke-57, di mana pada ayat ini Allah Subhanahu wa taala berfirman, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Innal ladzina yu'dzuna Allah wa rasulahu la'anahumullahu fid dunya wal akhirah wa a'adda lahum azaban muhina. Innal ladzina, perkataan inna bermaksud sesungguhnya, alladzina bermaksud yang, atau boleh kita terjemahkan dengan maksud orang-orang yang yu'zuna. Perkataan yu'zuna makna asalnya adalah menyakiti,
atau mereka menyakiti. Sesungguhnya orang-orang yang mereka menyakiti Allah, Allah wa rasulah dan rasulnya, la'anahumullah. Allah melaknat mereka. Fid dunia, di dunia, wal akhirah, dan akhirat. Wa a'adda, dan Allah menyediakan lahum, bagi mereka, azaban, azab, siksa, muhina, yang menghinakan. Tadi sudah kita sebutkan bahwa perkataan yu'zuna bermaksud mereka menyakiti. Jika perkataan yu'zuna, makna asal dia adalah menyakiti. Kenapa pula pada terjemahan Mushaf Al-Quran kita jumpai ia diterjemahkan dengan maksud melakukan perkara yang tidak diridhoi. Melakukan perkara yang tidak diridhoi. Perkataan yu'zuna, satu perkataan yang di sini diterjemahkan dengan 1, 2, 3, 4, 5. Dengan 5 perkataan. Perkataan yang asalnya bermaksud menyakiti atau mereka menyakiti. Diterjemahkan dengan maksud mereka melakukan perkara yang tidak diridhoi. Kenapa perkataan yang asalnya bermaksud menyakiti diterjemahkan dengan maksud ini? Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Perlu kita ketahui bahwa terjemahan Al-Quran adalah terjemahan untuk dibaca oleh masyarakat umum. Artinya, sebagian orang memiliki kefahaman yang betul, sebagian orang lagi tidak memiliki kefahaman terhadap Al-Quran, terhadap akidah yang betul, terhadap apa yang patut bagi Allah dan apa yang tidak layak bagi Allah Subhanahu wa taala. Sehingga terjemahan Al-Quran patut memilih perkataan-perkataan yang mudah untuk difahami oleh orang yang luas. Kenapa? Karena jika perkataan ini kita terjemahkan dengan makna asal, yaitu menyakiti, maka boleh jadi ada orang yang tersilap faham bagaimana mungkin mereka menyakiti Allah. Karena dalam kefahaman sebagian orang, perkataan menyakiti maksudnya adalah melakukan perbuatan yang membuat seseorang menjadi sakit. Sebagai contoh misalnya, seorang budak menyakiti kawannya. Seorang budak menyakiti kawannya. Kita memahami dari berita tersebut bahwa budak ini telah pun melakukan satu perbuatan yang menyebabkan kawannya, yang menyebabkan sahabatnya itu sakit. Sama ada sakit yang diderita adalah sakit fisikal karena perbuatan menyakiti tadi tertuju kepada tubuh badan dia, atau perbuatan menyakiti tertuju kepada perbuatan lisan yang menyebabkan kawannya tadi sakit hati. Pada dua-dua keadaan itu, tetap kita memahami bahwa budak tadi telah pun melakukan satu perbuatan yang menyebabkan sahabatnya, yang menyebabkan kawannya tadi tersakiti, yang menyebabkan kawannya tadi merasa sakit, sama ada sakit pada tubuh badan dia, ataupun sakit di dalam hati. Maka kerana ada kebimbangan seperti itu, jika kita terjemahkan perkataan menyakiti Allah, sesungguhnya orang-orang yang menyakiti Allah dan Rasul-Nya, jika diterjemahkan seperti itu, boleh jadi ada kebimbangan, ada yang salah faham, maka penterjemah memilih untuk menterjemahkan perkataan yu'zuna dengan memberikan perincian bahawa maksud yu'zuna adalah melakukan perbuatan perkara-perkara yang tidak diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala. Tapi jika kita tahu dengan betul apa makna yang ada pada yu'zun yang kita terjemahkan dengan maksud menyakiti, dan kita faham dengan betul tanpa kita menisbahkan kepada Allah sesuatu yang tidak patut bagi Allah, sesuatu yang tidak layak bagi Allah, maka tidak mengapa kita menggunakan makna asal tadi, makna menyakiti, untuk kita gunakan sebagai terjemahan
dari perkataan yu'zuna. Kenapa? Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Karena satu perbuatan yang dilakukan oleh seseorang, jika sebagai contoh tujuan dari dia melakukan perbuatan tersebut adalah untuk memberikan kesan kepada orang lain. Sebagai contoh, misalnya, Fulan, atau taruhlah kita sebut nama dia misalnya Ahmad. Ahmad menipu Khalid. Ahmad menipu Khalid. Kita gunakan perkataan menipu. Ahmad menipu Khalid. Jika kita fahami perkataan menipu, boleh jadi kita fahami dengan maksud Ahmad melakukan satu perbuatan yang membuat Khalid tertipu. Ahmad melakukan perbuatan yang menyebabkan Khalid tertipu, Khalid terpedaya. Itu makna yang pertama. Atau yang kedua, Ahmad menipu Khalid, maksudnya adalah Ahmad melakukan satu tipu muslihat kepada Khalid. Meskipun Khalid tidak tertipu sebab Khalid pandai. Khalid dah tahu perangai Ahmad. Maka meskipun Ahmad melakukan perbuatan buruk itu, ia tidak memberikan kesan kepada Khalid. Maka perkataan menipu tadi dilakukan oleh Ahmad, tapi pada makna yang kedua, tidak memberikan kesan kepada Khalid. Sebab Khalid lebih pandai dibandingkan dengan Ahmad. Jika kita memahami contoh seperti ini, maka kita pun akan memahami. Kita ketika menerjemahkan perkataan yu'zuna dengan maksud menyakiti. Ia tidak bermaksud mereka melakukan perbuatan yang menyebabkan Allah sakit. Tidak seperti itu. Mereka melakukan perbuatan yang menyebabkan Allah terasa sakit. Bukan macam itu. Kenapa? Karena apapun perbuatan yang mereka lakukan tidak akan memberikan kesan kepada Allah. Allah Maha Kuasa. Allah Maha Perkasa. Tiada satupun perbuatan dari manusia yang boleh memberikan kesan kepada Allah Subhanahu wa taala. Manusia melakukan satu perbuatan yang buruk. Perbuatan buruk yang manusia lakukan tujuannya adalah untuk menghinakan Allah. Adakah jika seorang manusia melakukan perbuatan menghinakan Allah, maka Allah akan jadi terhina? Jawabannya tidak. Allah Maha Mulia. Allah Maha Agung. Apapun perbuatan yang dilakukan oleh manusia yang ingkar, apapun perbuatan yang dilakukan oleh manusia yang derhaka untuk menghinakan Allah, tidak akan menyebabkan Allah menjadi hina. Beza dengan manusia. Seorang melakukan perbuatan untuk menghinakan seorang manusia. Boleh jadi perbuatan yang dia lakukan akan memberikan kesan kepada manusia itu. Boleh memberikan kesan sekarang nama orang itu menjadi buruk. Dia menjadi terhina. Semua orang maki dia sebab apa? Sebab ada orang yang menghinakan. Dulu dia rasa hidup selesa, sekarang dia tak selesa lagi hidup. Dia hidup rasa takut, dia hidup rasa tertekan. Kenapa? Sebab ada orang yang menghina dan perbuatan manusia boleh memberikan kesan kepada manusia yang lain. Tapi ayat ini bukan tengah cerita tentang manusia. Ayatnya tentang yu'zunallah. Mereka menyakiti Allah. Artinya mereka melakukan perbuatan-perbuatan yang buruk. Jika perbuatan buruk itu dilakukan ke atas manusia, maka manusia boleh terasa, manusia boleh sedih, manusia boleh rasa sakit dengan perbuatan yang mereka lakukan itu. Tapi karena perbuatan buruk yang mereka lakukan, itu mereka lakukan kepada Allah, maka keburukan tidak akan sampai kepada Allah. Keburukannya akan kembali kepada mereka sendiri. Orang yang menghinakan Allah, maka mereka yang hina. Orang yang menyakiti Allah, maka mereka yang akan menanggung rasa sakit nanti di akhirat.
Perbuatan yang mereka lakukan tidak sekali-kali akan memberikan kesan kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu maksudnya apabila kita terjemahkan perkataan yu'zuna, yang mana asalnya adalah menyakiti. Jika kita terjemahkan dengan maksud menyakiti, maka itu makna yang kita fahami. Mereka orang-orang yang tidak beriman melakukan perbuatan-perbuatan yang buruk untuk menyakiti Allah. Tapi kita tahu perbuatan buruk yang mereka lakukan tidak akan membuat Allah sakit. Allah Tuhan yang Maha Kuasa. Allah Tuhan yang Maha Agung. Allah Tuhan yang Maha Perkasa. Apapun perbuatan buruk yang manusia lakukan untuk menghinakan Allah, untuk menghinakan agama Allah, untuk menyakiti orang-orang yang beriman, tidak satu pun perbuatan itu membuat Allah Subhanahu wa taala terkesan, tidak membuat Allah Subhanahu wa taala bersedih, tidak membuat Allah Subhanahu wa taala takut, tidak membuat Allah Subhanahu wa taala tersakiti. Sehingga karena ia adalah satu makna yang perlu perincian, sehingga terjemahan untuk terjemahan Al-Quran, ia adalah terjemahan yang biasa kita jumpai di dalam mushaf Al-Quran. Terjemahan saya adalah hanya pada teks tafsir Ibnu Katsirnya sahaja. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, Al-Imam Ibnu Katsir menyebutkan berkaitan dengan perkara ini, Allah berfirman dengan memberikan ancaman dan janji untuk menimpakan azab kepada sesiapa yang menyakitinya. Apa maksud menyakiti Allah? Maksud menyakiti Allah adalah melakukan perbuatan yang buruk kepada Allah Subhanahu wa taala, meskipun Allah tidak akan terkesan langsung dengan apa-apa keburukan yang manusia lakukan, justru keburukan yang manusia buat akan kembali kepada manusia tadi, yaitu dengan melanggar perintahnya dan melakukan perkara yang Allah larang secara berterusan, serta menyakiti Rasulnya. Adapun menyakiti Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, kita tahu Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam adalah manusia. Melakukan satu perbuatan yang buruk kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam boleh memberikan kesan kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Jika pada dulu ada orang memukul Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, membaling batu kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, artinya mereka melakukan perbuatan buruk kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Tapi karena Rasulullah adalah seorang manusia, maka sebahagian dari perbuatan buruk yang dilakukan oleh orang-orang kafir kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, ianya memberikan kesan. Jika benda tersebut adalah benda fisikal, Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam boleh terluka, Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam boleh terkeluar darah kerana dibaling batu oleh masyarakat Taif misalnya pada ketika itu. Perbuatan manusia untuk menyakiti Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam boleh memberikan kesan kerana Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam adalah manusia. Juga perbuatan-perbuatan yang dilakukan oleh orang-orang kafir kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, menyakiti hati Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dengan perbuatan dan ucapan mereka, juga boleh membuat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam terkesan, boleh membuat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam sedih, kerana Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam adalah manusia. Tapi boleh juga tidak. Apa maksud boleh juga tidak? Boleh jadi Allah melindungi Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam sehingga Rasulullah selamat dari kejahatan yang dilakukan oleh manusia. Boleh jadi Allah pelihara Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam agar tidak tersakiti dengan perbuatan yang dilakukan oleh orang-orang yang memusuhinya. Tapi tadi dah kita sebutkan, menyakiti Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam pada masa dahulu Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam hidup telah pun dilakukan oleh orang-orang kafir ke atas Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, dan ianya telah memberikan kesan pada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Rasulullah pernah terluka, Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam pernah sakit tubuh badannya ke atas perbuatan yang dilakukan oleh orang-orang yang menyakitinya, orang-orang yang memusuhinya, dan Rasulullah menangis, Rasulullah sedih ke atas kata-kata celaan yang diucapkan oleh
orang-orang yang membenci Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, menyakiti Rasulullah. Adapun menyakiti Allah tidak akan membuat Allah sakit. Menyakiti Allah tidak akan membuat Allah terkesan dengan perbuatan itu. Menyakiti Allah, perbuatan tersebut akan kembali kepada orang yang melakukannya. Keburukannya akan kembali kepada dia, ke apa perbuatan untuk menyakiti tersebut, sakitnya akan dirasakan sendiri oleh dia, seperti yang Allah sebutkan di dalam ayat yang ke-57 ini. Menyakiti Rasulullah dengan menyebut celaan atau kekurangan. Kembali kita ulang ayat ini. Innal ladzina yu'dzunallaha wa rasulah. Sesungguhnya orang-orang yang menyakiti Allah dan Rasul-Nya. Atau agar lebih mudah difahami, kita terjemahkan dengan maksud, sesungguhnya orang-orang yang melakukan perkara yang tidak diridhai Allah dan Rasul-Nya. Apa maksud menyakiti Allah? Apa maksud menyakiti Rasul-Nya? Al-Imam Ibnu Katsir menyebutkan beberapa tafsiran untuk maksud menyakiti Allah, melakukan perbuatan yang tidak diridhai oleh Allah. Yang pertama adalah, yang pertama ada dalam kitab, tidak tidak masuk di dalam slide ini. Yang pertama adalah perbuatan orang-orang yang membuat patung berhala. Orang-orang yang membuat patung. Kenapa perbuatan itu dianggap sebagai yu'zunallah? Perbuatan yang menyakiti Allah. Bayangkan tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Allah Maha Kuasa. Allah Maha Mulia. Allah Maha Agung. Allah Maha Besar. Tiba-tiba manusia buatkan patung untuk mengatakan ini adalah Tuhan. Tidakkah itu satu penghinaan terhadap Allah? Ya, itu adalah penghinaan kepada Allah. Perbuatan yang mereka lakukan, membuat patung-patung, membuat gambaran-gambaran tentang Tuhan adalah perbuatan buruk yang menghinakan Allah. Tapi kita dah tahu, adakah perbuatan yang mereka lakukan membuat Allah menjadi terhina, membuat Allah menjadi hina? Jawabannya tidak. Perbuatan buruk yang mereka lakukan akan kembali keburukannya kepada diri mereka. Allah tidak terkesan dengan perbuatan-perbuatan yang manusia lakukan. Allah la yanfa'il. Allah tidak terkesan dengan apapun perbuatan buruk yang manusia lakukan. Itu makna yang pertama yang disebutkan oleh Imam Ibnu Katsir. Tuan-tuan dan puan-puan jumpai, ia diriwayatkan daripada Abdullah bin Abbas, dan tuan-tuan dan puan-puan jumpai pada muka surat 104 pada nota yang telah saya kongsikan kepada tuan-tuan dan puan-puan. Kemudian makna yang kedua, maksud dari menyakiti Allah, maksud dari menghinakan Allah adalah makna yang terkandung di dalam hadis Nabi SAW. Imam Ibnu Katsir mengatakan, dalam dua kitab sahih, yaitu kitab Sahih Bukhari dan Muslim, daripada sahabat Nabi SAW, Abu Hurairah radhiyallahu an, Rasulullah SAW bersabda, Yaqulullahu azza wa jal, Allah yang maha mulia dan maha agung berfirman dalam satu hadis qudsi. Allah berfirman dengan mengatakan, yu'dhini ibnu Adam, anak Adam menyakitiku. Manusia melakukan perbuatan menyakitiku. Apa perbuatan yang menyakiti Allah? Tapi kita dah faham sejak tadi bahwa perbuatan menyakiti yang dilakukan oleh manusia tidak membuat Allah menjadi sakit. Perbuatan tersebut adalah perbuatan yang buruk yang mereka lakukan terhadap Allah. Apa yang mereka lakukan? Yasubbud dahra. Anak Adam mencela masa. Wa ana dahr. Sedangkan Allah Subhanahu wa taala dialah masa. Allah yang mencipta masa. Allah yang menetapkan segala sesuatu yang terjadi pada masa. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, banyak orang yang menghinakan hujan, memburukkan masa. Artinya sebagai contoh misalnya musim panas macam ini memang buruklah. Ekonomi buruk sebab ni musim panas ni, sebab hujan selalu ni. Dia tak sedar bahawa hujan
panas, segala sesuatu yang terjadi di luar kawalan manusia, itu adalah ketetapan Allah. Itu adalah qada dan qadar Allah Subhanahu wa taala. Jika kita menghina sesuatu yang ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala, hakikatnya kita menghinakan Allah. Itu makna kedua yang disebutkan oleh Imam Ibnu Katsir. Artinya, maksud menyakiti Allah, maksud menghina Allah adalah menghina qada dan qadar Allah, menghina ketetapan Allah, menghina ciptaan Allah Subhanahu wa taala yang manusia yang terjadi di luar kawalan manusia, di luar kuasa manusia. Allah mengatakan, "Yasubud dahra wa ana dahru, uqallibu lailahu wa nahara." Aku adalah masa, aku yang membolak-balikan malam dan siang. Aku yang menyebabkan turun hujan, aku yang menyebabkan matahari menjadi panas. Semua itu adalah qada dan qadar Allah. Menghina qada dan qadar Allah, hakikatnya adalah menghinakan Allah. Kemudian Imam Ibnu Katsir memberikan syarahan terhadap hadis ini dengan mengatakan maksudnya orang-orang jahiliyah dahulu menyalahkan masa atas musibah yang menimpa mereka. Mereka terkena kesusahan dan yang mereka hinakan adalah masa. Sebab ini terjadi pada masa ketika seperti ini. Karena ini terjadi pada masa yang musim hujan selalu macam ini. Sedangkan hakikatnya Allah yang mentakdirkan segalanya. Maka Allah melarang perbuatan tersebut. Demikianlah penjelasan Al-Imam Asy-Syafi'i, Abu Ubaidah dan ulama-ulama yang lain. Maknanya pandangan kedua, tafsiran kedua, maksud dari menyakiti Allah adalah dengan menghina ketetapan-ketetapan Allah Subhanahu wa taala, menghina qada dan qadar Allah Subhanahu wa taala. Kita tengok kepada makna yang ketiga yang disebutkan oleh Imam Ibnu Katsir. Makna yang ketiga, maksud menghina Allah adalah menghina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebagai contoh misalnya pada keadaan di mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkahwin dengan Safiyah binti Huyai bin Akhtab. Apa maksud? Al-Aufi meriwayatkan daripada Ibnu Abbas bahwa ayat ini diturunkan berkenaan mereka yang mencela Nabi SAW kerana menikahi Safiyah binti Huyai bin Akhtab. Huyai bin Akhtab adalah seorang Yahudi, bukan sahaja seorang Yahudi, orang Yahudi yang telah menghimpunkan orang Arab untuk memerangi Rasulullah SAW. Bukan saja itu, orang Yahudi yang mengajak orang-orang Yahudi yang lain untuk mengkhianati perjanjian mereka dengan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Rasulullah berkahwin dengan anaknya, maka orang-orang munafik pun menghinakan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, berkahwin dengan orang yang anak seseorang yang nyata memusuhi Islam, berkahwin dengan anak seseorang yang nyata menghimpunkan masyarakat Arab dan orang-orang Yahudi untuk menyerang Madinah yang menjadi penyebab utama terjadinya perang Ahzab. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kita dalam Islam tiada sesuatu yang kita namakan sebagai dosa yang diwariskan. Kesilapan yang dilakukan oleh ayah dia tak ada kena mengena dengan Safiyah. Safiyah masuk Islam. Safiyah jadi perempuan yang salihah. Jadi istri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apapun dosa dan kesalahan yang dilakukan oleh ayah dia, apapun dosa dan kesalahan yang dilakukan oleh kaum dia, tidak membuat Safiyah menanggung apapun dosa dan kesalahan orang lain. Itu dalam agama kita. Maka dalam agama kita dan dalam sejarah umat Islam, kita akan jumpai ramai ulama-ulama, tokoh-tokoh ulama Islam yang berasal dari keturunan orang-orang bukan Islam. Kita mungkin mendengar ulama-ulama pada generasi tabi'in, ulama-ulama generasi tabi'in, seperti misalnya Ibnu Sirin, Muhammad Ibnu Sirin. Artinya, dia bukan
orang yang keturunan para sahabat Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, tapi berasal dari orang yang asalnya memerangi umat Islam. Tapi ketika dia dah masuk Islam, ketika anak keturunannya dah masuk Islam, dosa-dosa yang dilakukan oleh ayah dia, atuk dia terhadap agama tidak ditanggung oleh anak cucu. Setiap manusia berhak untuk menunjukkan bahwa dirinya adalah layak untuk mendapatkan ilmu dalam agama. Setiap diri layak untuk menjadi orang baik dan tidak memikul, tidak menanggung apa-apa kesalahan yang dilakukan oleh orang lain. Perbuatan yang mereka lakukan dengan mencela Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam sebab berkahwin dengan Sofia adalah perbuatan yang buruk. Mencela Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, mencela Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, menghina Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam adalah perbuatan menghina Allah. Tapi adakah Allah Subhanahu Wa Taala jadi terhina, jadi sakit jika ada orang yang menghina Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam? Jawabannya tidak. Allah Maha Agung, Allah Maha Mulia. Perbuatan buruk yang dilakukan oleh manusia akan kembali keburukannya kepada mereka. Oke. Kemudian Al-Imam Ibnu Katsir seperti pada nota yang ada pada tuan-tuan dan puan-puan, dan di sini pun tidak masuk catatan yang patutnya ada, yaitu ayat ini mengikut kepada pandangan Al-Imam Ibnu Katsir adalah ayat yang bersifat umum, bersifat luas. Maknanya ayat ini innalladzina yu'zunallaha wa rasulah. Orang-orang yang menyakiti Allah dan Rasulnya. Bukan sahaja tertuju kepada orang yang membuat patung, bukan saja tertuju kepada orang yang menghina takdir Allah, bukan saja tertuju kepada orang yang menghina Rasulullah sebab berkahwin dengan anak kepada Huyai bin Akhtab, bukan saja khusus bagi mereka, tapi bagi segala perkara yang menyakiti Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, menghinakan agama Allah Subhanahu Wa Taala, menghinakan Al-Quran, segala sesuatu yang berkaitan dengan agama Allah, berkaitan dengan Allah. Jika ada orang yang menyakitinya, jika ada orang yang menghinakannya, maka ia adalah penghinaan terhadap Allah, ia adalah menyakiti Allah. Maksud menyakiti Allah adalah melakukan perbuatan yang buruk, melakukan perbuatan yang tidak diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala. Imam Ahmad di sini meriwayatkan misalnya dari Abdullah bin Al-Mughaffal Al-Muzani bahwa Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam bersabda, untuk terjemahan dari hadis ini seperti biasa tuan-tuan dan puan-puan boleh tengok di dalam nota. Saya tak cukup tempat untuk tulis terjemahannya di sini, maka saya akan baca dan terus terjemahkan. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, Allah Allah fi ashabi. Maknanya, jagalah perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Hormatilah Allah Subhanahu Wa Taala berkaitan dengan para sahabatku. Itu pesan dari Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. La tattakhiduhum gharadan ba'di. Jangan engkau jadikan mereka, itu para sahabatku, sebagai sasaran selepas aku tiada. Jangan jadikan para sahabat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam sebagai sasaran dari keburukan mulut kita. Jangan jadikan para sahabat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam sebagai sasaran dari tulisan kita. Artinya, para sahabat Nabi adalah murid Rasulullah. Jika kita menghinakan para sahabat, seakan-akan kita menghinakan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Seakan-akan kita mengatakan Rasulullah memang bukan guru yang baik. Sebab tengok murid-muridnya semua tak betul. Jika kita berpandangan seperti itu, maka itu adalah perbuatan yang menghinakan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Rasulullah mengatakan, "Faman ahabbahum." Siapa yang cinta kepada mereka, sayang kepada mereka, kepada sahabatku, fabihubbi ahabbahum, maka mereka sayang kepada sahabatku, aku pun sayang kepada mereka. Orang yang sayang kepada para sahabat Nabi, Nabi pun sayang kepada mereka. Waman abghadahum fabibughdhi abghadahum. Orang yang membenci mereka, membenci para sahabatku, maka aku pun akan membenci mereka. Waman azahum
Siapa yang menyakiti mereka, menyakiti para sahabatku, faqad adzani, maka sungguh dia telah menyakitiku. Waman adzani, dan sesiapa yang menyakitiku, faqad adzallah, maka sungguh dia telah menyakiti Allah. Waman adzallah, dan sesiapa yang menyakiti Allah, yushiku an ya'khuzah, maka hampir-hampir Allah akan menimpakan azab kepadanya. Dalam hadis ini ada beberapa perkara penting berkaitan dengan ayat yang tengah kita kupas. Dalam hadis ini, menyakiti Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, menghina Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam adalah menghina Allah, karena Allah yang pilih Rasulullah, karena Allah yang utus Rasulullah, dan juga menghina para sahabat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, ia adalah menyakiti Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, karena kita menghina murid-murid seseorang seakan-akan kita menghina gurunya. Jika kita mengatakan murid-murid di sekolah itu memang tak betul, agak-agak jika kita sebagai guru di tempat itu, tidakkah kita tersakiti hati jika ada orang yang ucap perkataan seperti itu? Seperti itulah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, kecintaan dia dan mempertahankan para sahabatnya yang merupakan hasil peluh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam berdakwah dan mendidik. Kemudian Imam Ibnu Katsir rahimahullahu taala berpindah kepada ayat yang ke-58 firman Allah Subhanahu wa taala, A'udzubillahi minasyaitonir rajim, walladzina yu'zunal mu'minina wal mu'minati bighairi maktasabu, dan orang-orang yang mengganggu serta menyakiti. Tengok perkataan yang sama antara 57 dengan 58, perkataannya sama, yu'zun, tapi tadi diterjemahkan dengan maksud melakukan perkara yang tidak diridhoi. Sedangkan di sini yu'zun diterjemahkan dengan makna asal, yaitu menyakiti. Kenapa? Karena manusia memang boleh terkesan dengan perbuatan menyakiti. Walladzina yu'zuna, dan orang-orang yang menyakiti al-mu'minina wal mu'minat, orang-orang beriman lelaki dan perempuan, bighairi maktasabu, dengan apa yang tidak mereka buat. Artinya menfitnah, melakukan keburukan yang sebenarnya mereka tidak lakukan, faqad ihtamalu buhtanan wa itsman mubina, maka sungguh mereka telah memikul kesalahan menuduh secara dusta dan mereka telah berbuat dosa yang amat nyata. Mereka menuduh sesuatu yang tidak dilakukan oleh orang-orang yang beriman, maka sesungguhnya mereka telah memikul tuduhan palsu dan dosa yang nyata. Dan ini adalah bentuk tuduhan yang besar, atau dalam bahasa kita ini adalah fitnah yang besar. Menyebarkan atau menyampaikan sesuatu tentang orang beriman yang tidak mereka lakukan dengan tujuan untuk mencela dan merendahkan mereka. Imam Ibnu Katsir rahimahullahu taala sebutkan antara golongan yang paling banyak melakukan perkara demikian adalah orang-orang kafir. Orang-orang kafir menyakiti orang yang beriman, itu perkara yang biasa terjadi dalam sejarah umat Islam sejak masa Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam sehingga masa kita sekarang. Tapi ada golongan yang mengaku beriman, tapi kerjaan mereka, perbuatan mereka adalah menghinakan orang-orang beriman yang lain, yaitu golongan yang dalam sejarah sehingga sekarang kita kenal sebagai golongan Rafidhah, yang merupakan golongan Syiah yang ekstrim, Syiah yang melampau. Kenapa mereka melampau? Mereka melampau karena banyak sebab, di antaranya adalah mereka menghina istri-istri Nabi SAW, mereka menghina para sahabat Nabi SAW, dan menuduh mereka semua telah keluar dari agama. Maknanya bukan tuduhan yang ringan, bukan fitnah yang kecil, menuduh telah melakukan perbuatan yang menyebabkan mereka terkeluar dari agama. Mereka menghina para sahabat dan menuduh mereka dengan perkara yang Allah telah sucikan para sahabat dari perbuatan-perbuatan itu. Allah dah sebutkan dalam Al-Quran, radhiyallahu anhum
Allah ridha kepada mereka. Jika Allah dah kabarkan dalam Al-Quran bahwa Allah dah ridha kepada para sahabat, maka tentu orang-orang yang menghinakan para sahabat adalah orang-orang yang telah menuduh sesuatu kepada orang-orang yang beriman, perkara yang mereka tidak lakukan. Berkaitan dengan menyebarkan keburukan orang lain, berkaitan dengan melemparkan tuduhan yang buruk ke atas orang lain, Abu Daud meriwayatkan daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ditanya, "Tahukah kamu apa yang dimaksud dengan ghibah?" Baginda sallallahu maaf, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ditanya oleh para sahabat, "Mal ghibah? Apakah ghibah itu?" Baginda sallallahu alaihi wasallam menjawab, "Dzikruka akhaka bima yakrah." Engkau menyebut tentang saudaramu sesuatu yang dia tak suka. Jika kita menyebutkan perkara yang buruk tentang seseorang yang dia tak suka, maka itu adalah ghibah. Jika kita menceritakan kepada orang lain tentang saudara kita, sesuatu yang dia tak suka benda itu disebarkan, maka itu adalah ghibah. Maka para sahabat bertanya kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, bagaimana jika apa yang aku katakan adalah benar? Memang itu sifat dia. Memang keburukan itu ada pada orang itu. Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam menjawab, In kana fihi ma taqul faqad igtabtah. Jika betul apa yang engkau ucapkan ada pada orang itu, maka engkau betul telah ghibah, engkau betul telah mengumpat. Wa in lam yakun fihi ma taqul faqad bahatta. Jika apa yang engkau ucapkan tidak betul ada pada orang itu, maka itu adalah tuduhan palsu, itu adalah fitnah. Hadis kedua yang disebutkan oleh Imam Ibnu Katsir berkaitan dengan keburukan menyakiti sesama orang-orang yang beriman adalah apa yang diriwayatkan oleh Ibnu Abi Hatim daripada istri Nabi sallallahu alaihi wasallam Ummul Mukminin Aisyah radhiyallahu anha bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda kepada para sahabat, "Ayyur riba arba'indallah." Tahukah kamu riba apa yang paling besar di sisi Allah? Mungkin kita akan menyangka bahwa riba yang paling besar adalah orang yang pinjam duit, kemudian orang yang memberikan pinjaman duit, kemudian menuntut pulangan yang lebih. Mungkin itu anggapan kita sebagai riba yang paling besar. Riba macam itu adalah dosa besar, tapi ada riba yang kata Rasulullah SAW dosanya lebih besar. Dan ketika para sahabat ditanya tentang riba yang paling besar di sisi Allah, para sahabat tak tahu. Maka mereka mengatakan Allah wa rasuluhu a'lam. Allah dan Rasulnya lebih mengetahui. Maka baginda sallallahu alaihi wasallam berkata, arbar riba indallah. Riba yang paling besar di sisi Allah adalah istihlalu irdimri'im muslim. Adalah mencemarkan kehormatan seorang muslim. Memburukkan seorang muslim. Kenapa dinamakan riba? Sebab mencemarkan kehormatan seorang muslim, kita akan tambah-tambah berita. Asalnya dia tak melakukan perbuatan itu, tapi kita cerita kepada orang dengan cerita yang panjang lebar, dan sebagian besar dari apa yang kita ucapkan adalah tambahan, maka itu dinamakan sebagai riba. Kenapa dinamakan riba? Sebab riba, hutang jadi bertambah. Sedangkan di sini menceritakan keburukan yang terus bertambah. Itu lebih besar dosanya dibandingkan dengan riba. Riba haram dan dosa besar. Tapi ada lagi yang dosanya lebih besar dibandingkan dengan memberikan pinjaman lalu menuntut untuk mendapatkan pulangan yang lebih besar. Kemudian Nabi SAW membacakan kepada para sahabatnya ayat yang tengah kita kupas ini. Itu firman Allah Subhanahu wa taala, "Walladzina yu'zunal mu'minina wal mu'minati bighairi maktasabu faqad ihtamalu buhtanan wa itsman mubina." Dan orang-orang yang mengganggu serta menyakiti orang-orang beriman lelaki dan perempuan dengan perkataan atau perbuatan yang tidak tepat atau tidak mereka lakukan, maka sungguh mereka telah memikul kesalahan menuduh secara dusta dan mereka telah menanggung perbuatan dosa yang amat nyata. Menghina orang-orang yang beriman adalah perbuatan yang menjadi dosa besar,
terlebih lagi jika yang dihina adalah para sahabat Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Maka di antara pengajaran yang kita ambil dari ayat yang tengah kita kupas ini adalah menyakiti Rasulullah, termasuk di dalamnya dengan mencela baginda atau mencela para sahabat Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Mencintai para sahabat tanda kita mencintai Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Membenci atau menyakiti para sahabat adalah bentuk permusuhan kepada Rasulullah yang pada gilirannya ia juga permusuhan kepada Allah Subhanahu wa taala. Pengajaran yang kedua, menyebarkan tuduhan palsu terhadap orang yang beriman adalah dosa besar. Menyakiti orang yang beriman dengan tuduhan yang tidak besar, tuduhan yang tidak benar adalah dosa yang nyata. Semoga perkara ini Allah Subhanahu wa taala lindungi diri kita daripada melakukannya. Semoga kita masuk dalam golongan orang-orang yang tidak menyakiti Allah, tidak menyakiti Rasul-Nya, tidak menyakiti orang-orang yang beriman. Justru kita menjadi golongan orang-orang yang baik kepada orang yang beriman, berbuat baik kepada Allah, berbuat baik kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, ada soalan yang masuk pada saya, dia tidak berkaitan dengan apa yang tadi kita bahas, pembahasan kita dah selesai. Ada soalan berkaitan dengan fidyah puasa dan haji badal. Ada dua soalan. Soalan yang pertama, di antara fidyah puasa dan haji badal, mana satukah yang ahli waris perlu selesaikan dahulu? Jawabannya, yang perlu diselesaikan dahulu adalah yang wajib di antara keduanya. Jika ada yang wajib, itu yang perlu diselesaikan terlebih dahulu. Sebab tidak semua fidyah puasa wajib. Tidak semua haji badal adalah wajib. Jika wajib, baru wajib untuk kita tunaikan. Jika tidak wajib, maka ia adalah satu amal kebaikan yang boleh kita lakukan. Jika kita tak buat, maka tidak mengapa. Kita ambil contoh keadaan yang wajib ke atas seseorang untuk menunaikan fidyah puasa ke atas si mati. Keadaannya ada dua. Keadaan yang pertama adalah jika masa hidup si mati sudah mencapai umur yang tua, dah tak larat lagi berpuasa. Ibu, ayah, ataupun atuk nenek masih hidup. Di bulan Ramadan dah tak larat lagi berpuasa. Sudah tidak larat lagi berpuasa. Maka yang wajib ke atas mereka adalah mereka bayar fidyah. Mereka bayar fidyah. Menggunakan duit siapa mereka membayar fidyah? Jika mereka ada harta, patutnya dari harta benda mereka. Tapi jika anak cucu mahu belanja atuk mereka, ayah mereka, emak mereka, dengan membayarkan fidyah untuk mereka semasa masih hidup. Ini isunya adalah semasa masih hidup. Boleh orang lain membayarkan fidyah. Tapi utamanya ataupun kewajiban asasnya adalah ke atas diri mereka, harta benda mereka. Sekarang, apabila ibu ayah tadi yang dah berumur atau atuk nenek yang dah berumur, yang di bulan Ramadan sudah tidak berpuasa, tapi pada bulan Ramadan lepas mereka memang tak berpuasa dan belum lagi membayar fidyah. Kemudian meninggal dunia. Meninggal dunia dalam keadaan apa? Dalam keadaan ada hutang untuk membayar fidyah. Maka wajib untuk dikeluarkan dari harta benda mereka untuk dibayarkan fidyah. Artinya berapa kiraan fidyah? Ini bukan masanya untuk berapa kiraan fidyah. Kita boleh cari dalam laman web pusat zakat misalnya berapa fidyah yang perlu dibayar. Itu artinya ada hutang ibu ayah tadi ataupun atuk nenek tadi yang wajib untuk dikeluarkan. Dari mana duit fidyah tadi dibayarkan? Dari harta yang mereka tinggalkan. Sebab itu adalah hutang mereka. Itu adalah hutang mereka. Dibayarkan dari harta benda mereka. Boleh kita, anak dan cucu, gunakan harta benda milik mereka untuk bayarkan? Jawabannya adalah boleh. Boleh.
tuan nak bayar untuk ibu, ayah yang dah meninggal dunia, bayarkan fidyah, boleh. Tapi kewajiban asal adalah ke atas harta benda mereka. Itu keadaan yang pertama, keadaan yang wajib untuk membayar fidyah. Keadaan yang kedua yang wajib untuk membayar fidyah adalah seorang yang pada masa bulan Ramadan ditimpa dengan satu penyakit. Penyakit yang dokter katakan memang sudah tidak ada lagi harapan untuk dia sembuh. Sudah tidak ada lagi harapan untuk dia sembuh. Maknanya keadaan dia dengan keadaan orang tua yang dah tak larat tadi sama. Dia tak kuat berpuasa dan sudah tidak ada lagi masa di dalam kehidupannya untuk dia mengqadha puasa. Maka dia pun kena bayar fidyah. Jika dia meninggal dunia dan hutang fidyahnya belum ditunaikan, maka wajib untuk ditunaikan pembayaran fidyah. Ini berarti fidyah wajib pada dua keadaan ini. Lalu jika keadaan yang lain macam mana? Apa contoh keadaan yang lain? Contoh keadaan yang lain adalah puan, ya jangan puan lah, orang lain lah kita jadikan sebagai contoh. Seorang perempuan 7 hari tidak berpuasa di bulan Ramadan, 7 hari tidak berpuasa di bulan Ramadan. Kenapa? Kenapa 7 hari dia tak berpuasa di bulan Ramadan? Sebab uzur, sebab haid. Dia tidak berpuasa di bulan Ramadan karena haid. Kemudian telah berlalu bulan Ramadan, masuk bulan Syawal. Masuk bulan Syawal, masuk bulan selepasnya beberapa bulan, dia belum lagi mengqadha puasa bulan Ramadan. Lalu dia meninggal dunia. Dia meninggal dunia sebelum apa? Sebelum tunaikan puasa Ramadan. Adakah dia berdosa? Jika masanya masih panjang, sebenarnya tak berdosa. Sebab kewajiban untuk membayar hutang puasa, untuk qadha puasa, adalah kewajiban yang luas, yang lapang, berkepanjangan. Boleh kita lakukan sepanjang tahun. Tapi takdir Allah lain. Allah takdirkan dia meninggal dunia dalam keadaan ada hutang puasa yang dia tak lagi bayar. Maka macam mana keadaan orang seperti itu? Jawabannya adalah tidak wajib ke atas ahli waris untuk membayarkan fidyah. Tidak wajib bukan bermaksud tidak boleh, tuan-tuan. Tidak wajib sebab dia meninggal dunia pada masa yang sebenarnya belum wajib secara uh, wajib mudhayyak untuk dia membayar hutang puasa sebab masih ada tempo masa yang lain. Jika dia meninggal dunia pada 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 bulan Zulhijjah misalnya, meninggal dunia pada bulan Zulhijjah dan hutang yang 7 hari puasa tadi belum dibayarkan, maknanya hakikatnya jika dia diberikan umur panjang oleh Allah, dia masih ada masa beberapa bulan untuk menunaikan puasa sebelum masuk bulan Ramadan yang akan datang. Tapi Allah berkehendak lain, Allah ambil nyawa dia sebelum dia membayar hutang puasa pada masa yang sebenarnya belum lagi wajib untuk dia berpuasa pada masa itu. Ada masa-masa yang lain yang boleh digunakan untuk dia berpuasa. Maka jika keadaannya seperti itu, tidak wajib untuk dibayarkan fidyah. Maksud tidak wajib adalah tidak wajib, bukan tak boleh. Tapi jika ahli keluarga mereka berbesar hati, apa? Ini kakak saya. Kakak saya ada hutang puasa. Saya mahu bayarkan fidyah, bayarlah fidyah ke atas 7 hari yang dia tidak berpuasa. Jika ahli keluarga tidak membayarkan fidyah, adakah dia akan dituntut ke atas puasa itu? Pada realiti yang tadi kita nampak, tak ada kecuaian, maka hakikatnya dia tidak berdosa. Maka bayar fidyah tadi pada keadaan ini adalah keadaan yang tidak wajib. Boleh ahli keluarga membayarkan fidyah. Oke, tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Demikian juga berkaitan dengan haji. Demikian juga berkaitan dengan haji. Adakah si mati adalah tergolong orang yang dah wajib haji atau tidak? Jika atuk nenek kita meninggal dunia belum menunaikan ibadah haji, jika ibu ayah kita meninggal dunia dalam keadaan belum menunaikan haji, maka soalannya adalah, adakah masa dia hidup, dia tergolong
orang yang ada kewajiban untuk menunaikan haji ataupun tidak. Jika termasuk dalam golongan orang-orang yang tidak wajib buat haji, kenapa? Sebab tak cukup harta. Masa dia hidup dulu, dia orang susah. Tapi sekarang anak cucu udah banyak duit. Dia masa meninggal dahulu, meninggal dunia dalam keadaan susah, hidup susah, meninggal dunia dalam keadaan susah. Maka haji tidak wajib ke atas dia dan juga tidak wajib ke atas ahli keluarganya untuk menunaikan haji ke atas si mati. Tapi jika buat, boleh ke? Boleh, tapi bukan wajib. Macam mana yang wajib? Yang wajib adalah ketika masa hidup mereka adalah masuk dalam golongan orang yang telah wajib untuk menunaikan ibadah haji. Wajib untuk menunaikan ibadah haji. Tapi belum berangkat haji dah meninggal dunia. Belum berangkat haji dah meninggal dunia. Maka dari harta yang dia tinggalkan, kita boleh gunakan untuk membuat haji badal ke atas dia. Sebab masa dia hidup, dah ada kewajiban untuk menunaikan ibadah haji. Ada seorang sahabat bertanya kepada Rasulullah SAW, "Ya Rasulullah, ibu saya meninggal dunia dalam keadaan belum menunaikan ibadah haji. Bolehkah saya menunaikan haji ke atasnya?" Maka Rasulullah SAW berkata kepada perempuan tadi, "Jika ibu ayahmu ada hutang, adakah dia patut tunaikan?" Ya. Maka Rasul mengatakan, hutang kepada Allah lebih utama untuk ditunaikan. Artinya, orang yang ketika hidup dulu adalah termasuk dalam golongan orang-orang yang wajib untuk menunaikan ibadah haji, lalu dia meninggal dunia sebelum menunaikannya, maka itulah yang harta dia digunakan untuk menunaikan ibadah haji. Tapi jika meninggal dunia dalam keadaan miskin, meninggal dunia dalam keadaan uh, susah, meninggal dunia dalam keadaan maaf kurang upaya, meninggal dunia dalam keadaan uh, artinya dah sakit bertahun-tahun yang tiada kemungkinan untuk melakukan ibadah haji, memang tak wajib untuk haji, maka tiada tuntutan untuk ahli keluarganya membuat haji kepadanya. Tak ada tuntutan bukan bermaksud tak boleh. Ini satu perkara yang kita sering menghadapinya ketika seorang guru mengatakan tidak wajib, sebahagian dari murid akan mengatakan, Ustadz itu kata tak boleh. Padahal yang dikatakan, yang saya katakan tak wajib. Tak wajib bukan bermaksud tak boleh. Tak wajib maknanya tiada tuntutan dalam agama untuk membuat haji ke atas ibu bapak atau atuk nenek yang mereka meninggal dunia dalam keadaan mereka tak ada harta, dalam keadaan mereka tak ada simpanan, dalam keadaan mereka tak ada cash untuk pergi haji. Wallahu taala a'la wa a'lam. Maka jawaban kata soalan tadi, mana satu yang lebih diutamakan? Fidyah puasa atau haji badal? Jawabannya adalah mana satu di antara kedua itu yang wajib. Jika dua-dua tak wajib, maka terpulang kepada kita mana satu yang kita nak buat. Jika kedua-duanya adalah wajib, maka kita tengok kepada hartanya, adakah cukup untuk kedua-duanya? Jika cukup untuk kedua-duanya, kita tunaikan kedua-duanya. Jika tidak, maka kita lakukan apa yang mampu. Kemudian yang soalan yang kedua, setelah fidyah puasa dilaksanakan, maupun untuk yang masih hidup ataupun yang sudah tiada, adakah waris yang masih hidup juga perlu menggantikan puasa setelah fidyah puasa dilaksanakan? Jika sudah dibayar fidyah, maka tidak perlu lagi berpuasa ke atas si mati. Puasa ke atas si mati adalah satu alternatif, satu pilihan jika kita tidak mampu untuk membayar fidyah. Atau kita lebih selesa dengan berpuasa dibandingkan dengan membayar fidyah. Jika sudah membayar fidyah, masa hidup ataupun ketika dah meninggal dunia, maka sudah tidak ada lagi tuntutan untuk berpuasa ke atas si mati. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Ini yang boleh saya kupas dalam majlis ilmu kita di petang hari ini. Eh, dalam Zoom meeting ada soalan. Oke, ada soalan.
Oke, soalan berkaitan dengan saya ada kalanya mencabut plant yang tumbuh di taman apartemen saya dan menanamkan di pasu kecil di rumah saya. Tumbuhan ini memang pun akan sentiasa dicabut dan di eh, dan oleh pekerja sekiranya tumbuh akan menjalar keluar dari kawasan dan dibuang. Adakah perkara ini dikira mencuri, perbuatan yang hina dan tidak berakhlak, atau saya boleh dengan syarat meminta izin dari pekerja? Oke, ada banyak jenis-jenis tumbuhan yang dia akan terus bertambah, menjalar, ya. Tumbuhan-tumbuhan tersebut, jika ada pemiliknya, maka kita tak boleh mengambil sesuatu milik orang lain tanpa izin dari pemilik. Jika ada pemilik. Tapi jika tumbuhan tersebut, tumbuhan yang boleh, jika kita ambil satu daunnya untuk apa namanya untuk kegunaan kita, dia tidak akan merusak pokok tersebut. Jika tiada pemiliknya, maka kita boleh menggunakannya. Jika ada pemilik, kita hanya boleh mengambil, mematahkan, merusak jika diperkenankan ataupun diizinkan oleh pemiliknya. Wallahu taala a'la wa alam, itu yang mungkin saya fahami dari soalan. Oke, terima kasih tuan-tuan dan puan-puan. Hadani Allah wa iyyakum ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Syukran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam Waalaikumsalam warahmatullahi warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih wabarakatuh. Ustaz. Terima kasih. Jazakumullah khairan.